Jadi mau lihat tema di hita saluhutna naro mar sermon di tikion songon na torop do hita ubereng mudah-mudahan boi tatambayakan mejatta marhite dana inventaris ni resotta alana ubereng sian harorot tahun ikut tambah meja no maun boi di pajonok tuson asa tambah isan sebagian na Eropa ni. Jadi sermotta masuk maitatu sermotta na perjulu ima nasian Galatia surat ni Apostol Paulus tu Galatia bindu tolu ayat 20 tolu sahat ro di ayat 20 sia ida tahe ya. Jadi nunga takas nakin di arahon si para desermok kita tu dia do neng buah nota rupani arah ni jamita nanaing si pasahatota di tonga-tonga ni parminggota ganup alai holan nama nambai no mahami taringot tu nakinani manambai sautik nai taringot tu hatorangan na ngadong na perjulu isu kuninang boru harta he isu kuninang boru regar na so record bepatiki molo na sorikot bepatiki puasa pola ikon jahautai siganuk minggu. Nah ngatakas nakin sebagian di alusia kadongata kanang pangulan dagung tikipe dang na somarlapatan patiki alai dang adok kita na sempurna mangulah patik nanakin mardomu meimuse dohot hapor syauta ia haluauni dang usaha manusia haluauni dang usahata bukan pencapaian alai haluauni ima asini roha anugerah pemberian sola gracia. Jadi kalau kita berbicara soal hukum Taurat patik bagaimanapun kita akan diarahkan pada pencapaian saat rodi dia sudah capai. Jika kita tidak bisa mencapai tentu tidak bisa selamat. Notabene ataupun dalam fakta kenyataannya kita tidak bisa mencapai 100%. Nang pat, nang mata, nang dia hena. Marsala du sudi. Nah, molo taulahon tahanguluhon patik pa parjulu. Dangadong si sobbaon na asing ia so batata sobba. Dangadong gana-ganaan di jabuta, dangadong di atas nipitu kana nabui rupani zombaon. Apalah karas do hita disi alai masuk matu patik papigahon do nak kumargabus patik pasiahon anggo disi dak karas sita alana ngai dia hamunna ngai dalan alai di ija udah pe margabus deui alai patik pasiahon unak katindakon hata asatutu mararpun do muncul jadi patik ngai do kena kadongan nakin di jahahon dihita seganuk minggu songon sorminan arah rambu-rambu tu dia do si dalanapta petunjuk hidup tu dia do tu soddo alai yang go haluaon dang bisa patiki karena bukan lagi pencapaian karena jika kelepasan atau keselamatan adalah pencapaian itu salah dalam pemahaman kita atau iman kita karena keselamatan adalah anugerah asini roha doinang alai penuntun mapatiki asa taboto mangulu hombar tu asini rohai jagdang na sorikot bepatiki rikot doi si jahaun dihita dasar-dasar na laho etika prinsip hidup si dalanan tetapi soal kelepasan keselamatan kita harus sampai pada pemahaman dibenarkan oleh karena iman ala ni hapor syaud dohita asini roha ala ni hapor syauta tu di batamar hita Yesus Kristus di sima hita dapotan asini roha napaluaho kita napaluaho jolma manusia namasa di Galatia ima ada orang-orang tertentu golongan-golongan tertentu atau secara khusus orang-orang Kristen yang dari Yahudi menganggap bahwa pola hidup mereka lah yang lebih baik karena mereka hidup sesuai hukum Taurat. Nah ini sebenarnya mengacu pada kemunafikan ini. Jadi mulu sedong do jolma manang mulu sedong do halak
menganggap au nau malo, au nau jago, au nau mora selalu itu ada, maka akan susah untuk kesatuan dalam persaudaraan, dalam kasih. Tak mungkin nih. Sementara ikatan persaudara akta nungai pat orang Paulus hita gabe marahamarangi do hita ala ni mudar ni Kristus. Dia menyebut dirinya sebagai saudara bagi orang Galatia bukan karena ingin menghubungkan dirinya dengan orang Galatia, tidak, tapi karena Injil itu sendiri sudah berbicara semua yang ditebus dalam darah Kristus adalah saudara. Saudara yang hidup dalam kasih. Aka namarhamaranggi nama ngolu di bagasan holong. Tetapi selagi pemahaman eksklusifisme itu, selagi pemahaman hami dona sitong, hak Kristenon nami dona pas, karena kan hukum Taurat itu kan untuk orang Yahudi. Hukum Taurat pada waktu itu dulu diberikan pada orang Yahudi. Orang Kristen non Yahudi mereka kurang memahami hukum Taurat karena sebelumnya itu tidak ada bagi mereka. Misalnya orang Kristen yang dari Yunani, yang dari yang lain, mereka tidak pernah mengenal hukum Taurat. Yang tahu hukum Taurat adalah Yahudi. Duk persea penahisida, duk persea pehita taboto hukum Taurat. Ai moloso persea hiano putta. Halak batak na culo. Ai dia dong taboto tong hukum Taurat. Ayah ada hukum Taurat. Walaupun sebenarnya hukum Taurat berlaku universal karena inti pokok adalah haholongi ma Tuhan debata, haholongi dengan mujolma. Walaupun tidak disebut hukum Taurat, tapi aturan ini ada di semua tempat. Bukan orang Yahudi saja, bahkan di dunia kuno dimanapun aturan ini selalu ada. Fokus ke atas, fokus ke saudara. Haholongi debata, haholongi dongamu. Itu sepertinya universal. Tetapi orang Yahudi karena mereka memahami hukum Taurat dan menerima hukum Taurat, selalu menganggap diri mereka adalah yang terbaik. Hami dona sitong. Nah, alai apostol Paulus mandok dang di sibe. Dang di pemahaman hukum Taurat ibe hita. Alai nunga sada hapor siao kita di bagasan Yesus Kristus, ido napa luahuk kita. Nah, ido nani doh ni mana? Ido napa luahuk kita. Asa mangulu hita di bagasan holong nasian Kristus songon aka anak ni debata. Ngedok kenakin. Jadi dang be rupani mangulu di bagasan hukum Taurat selalu terkungkung di situ ai holak kami dona sitong sehingga menutup sehingga tidak mengakui kebenaran akan ajaran orang lain manang dang mengakui hasitongan ni Kristen na asing naso marharawat sian Yahudi. Jadi selama itu ada itu tidak baik. Dan di konteks Galatia ternyata ada pengajar-pengajar palsu yang membiarkan itu terjadi. Nah toh. Jadi saya dong do pengajar-pengajar palsu. Nama kalau mohon seseorang itu dalam pemahamannya yang lama. Itu hodo na benmi, bahaya ulahumma. Nak pesotoho. Ini adalah para provokator, para pengajar-pengajar palsu, para pengajar-pengajar sesat yang selalu senang dan membiarkan orang dalam kesalahannya, dalam pemahaman yang salah. Jadi kalau ada orang lain membiarkan saudaranya atau bahkan menuntun orang lain tetap setia dalam pemahamannya yang salah, maka pengajar sesat atong berbahaya dong. Tapi Paulus mengatakan dang be. Dia menentang pengajar-pengajar sesat, pengajar-pengajar palsu, dang hukum Taurat. Dang be patiki. Alai ala naung marhamaranggi dohita di bagasan Yesus Kristus bersaudara dalam ikatan kasih persaudaraan oleh karena iman dalam Kristus Yesus, marparangi mahita songon parangi ni anak ni hatiuron manang akka anak ni debata. Ahado tahe topiknya dibayan di sini almanake. Ahai bayan topiknya di almanak teh. Ja. Barhitia porsia digabe anak ni debata ya on eksklusivisme on. Ikut daudu siak kita i. Atur sonari kan istilah-istilah nia kadongan barbar. Sianui barbar deui na tu jahat deui. Manang sianu jahat au denggan
Ya, au begak. Jadi kemunafikan ini menonjol di sini. Ai hamido nasitong, hamido. Nah, jadi ini tidak ada. Ya, justru anak ni debata mampu menerima segala golongan perbedaan selagi hidup dalam prinsip yang sama, yaitu hukum kasih dalam Kristus Yesus. Itu tong. Jadi ini mana pasadahok kita. Songon anak ni debata. Dan B bangso Indonesia, bangso on rupani adong do bangso alai ala raporsea hita di Kristus Yesus marahamaranggi do hita do hal Amerika marahamaranggi na porsea di Kristus Yesus nak pe asing secara suku, asing secara bangsa. Ido napa sadahok kita. Jadi di aplikasi kehidupan manang di aplikasi ni jamita saliling adong do pe akka na eksklusif menempatkan diri lebih baik, umbaga kau lebih pantas, lebih dope ujaguau. Nah, orang Batak juga dalam tradisinya kita bangga dengan tradisi kita, tapi itu kita tidak boleh paksakan tradisi kita pada tradisi orang lain. Aidak sudah adat taisi tong di adat nih halak nasing, di adat nih halak Sunda misalnya, di adat nih halak Jawa misalnya. Nasi tong dihita di belum tentu si tong dihalakan secara adat. Adong bedo aturan-aturan dihita nata pahami. Alai unang atong gabe molo sosongoni salamai. Oh belang. Ala nyondo mungkin kita terlalu eksklusif dengan budaya kita ini barangkali, maka kita dang olo marparmeton halak Jawa. Salah dui salah. Dang olo mamperkon marhelahon halak Sunda, salah di salah. Melunang halak Kristen do saha porsia do masalah ni. Ngamar marangki. Alai dang boy do hita lepas dari tradisi tak adat tak memang sih dengkan do mangalap beru halak batak dengkan. Alai salah do mangalap beru sian suku nasing daun. Aitong do marhamarang kita nasida di bagasat Kristus Yesus. Nah di sini. Jadi selagi ada eksklusivisme ini, golongan-golongan yang merasa lebih benar, merasa lebih ini susah. Di Huria pe manusia dong do songonon susah do. Tang boy maju Huria, audo na pajong jokon, audo jago, audo setiap ordong. Tang boy itu. Harus ada pemahaman yang sama. Bagaimana pemahaman yang sama sebagai anak-anak Allah? Pemahaman yang sama rap tumbuh, rap magodang mahita di bagasan holong ni roha. Ido, rap magodang mahita di bagasan holong ni roha. Songon akka anak ni debata. Ido, unang ado ngatong hay mido na denggan. Apalagi kelompok-kelompok di gereja dang boy teh. Kelompok nisianu, kelompok nision. Nah, omma na sering jadi persoalan di kita. Ido naneng dohonon ni terbukot kita. Jadi biarlah orang Yahudi menganggap begitu tinggi hukum Taurat, oke. Tapi jangan paksakan pada yang lain. Rikot do patiki rikot. Dihita nakit penuntun kehidupan do dia alai. Sudah hita rap naung malua do ala ni asli roha. Maka status kita tidaklah berbeda. Status kita adalah sama ima aka anak ni debata. Ido terpukta songon ima songon panipuli di terpukta Galatia bindu tolu ayat 20 sahat rodi ayat 20 siang.